amei thulo. Halaso Morsing Timung non EM akehai ahomosti Dera arlo. Haladak nelitum damlo. Haladak damlo, ok ang. Halaso kecho apot a-an ta nangmarpi-etsi nelitum aphan nangsap soplo. Halaso kopilo mena nangkesap atum an apran dam-et, amethang chekok chethar amat suicide amat thi-et don nanglitum. Thi-et, inut ta rengle don nanglitum. Bangphli nelitum aphan nangsaplo, bangphli ta thilo. Ningkan isi aphi ke. Lasi Bible along ketok tok. Katia kenang kam, alar ke-ui ke Hemphu Jisu akam. Kali ma kalang don nanglitum. Nanglitum. Rat kechoji aphan, keduk kelang atum aphan, o kethan me tame pichon nangte, keduk kelang atum, ane ong me tame pichon nang, halaso amonit atum, arnisi, laso apirthe pen dam nangvekji don nanglitum, lapen ke, alanglitum pen arnam bisar vekji don nanglitum. Arnam bisar vekji, monit laso angbong ke, sorkari gaonbura bahini ta dodunpo. Halaso sorkari gaonbura atum, nanglitum matha chikilano, kalite penap ke nanglitum aphan appointment letter si, ka-withdraw aphansi nangkethonji aphansi nelitum ke sorkari gaonbura ke nangthan peji don nanglitum. Kali ma kalang don nanglitum. Arve jan tu bang ne pulang te koson ma don nanglitum. Nelitum Team Karbi Anglong pini MDC kedo-an, EM kedo-an, Speaker, Deputy Speaker, MLA, ilitum Doctor Momin akehai. Nelitum kevang ke, nangkejuiji aphan le kevang kali don nanglitum. Okhor kechoji aphan le kevang kali don nanglitum. Nelitum isi isi pen dak sai angdeng nangkeklempiji aphansi kevang. Development akam nangkeklempiji aphansi kevang. Nangtum kesung pen nangpejokji aphansi kevang. Don nanglitum. Kali ma kalang don nanglitum. Nanglitum pen o kethan me tame nangtum pensi toprong si tuni. Lasi arve tame nelitum chechakji don nanglitum. Nanglitum dak Borpung Tarapung, lahai adim, Harlong Uti along, arat atum tame nelitum dolong ya nangji. Nangtum aphan nangchaklo, don ko-an doma, party chipupe pin pen, khei chipupe pin pen, adon tin solar nangtum aphan nangpiji don nanglitum chiklo jon. Adon tin chiklo jonni angbong pen nangtum solar edon pen eplang tang long-ikpo don nanglitum. Lapen nangtum network nangji pulo, tower, MLA Doctor Momin akehai pen, Himanta Biswa Sarma along nelitum dam pen, tower nangkepiji aphan, nelitum lamchak nangpilo don nanglitum dak. Don nanglitum, Team Karbi Anglong ke, halahai keklem tap lason mo kevar. An kevar atum aphan, Team Karbi Anglong ke pherere don nanglitum. Hele ke pherere don nanglitum. Hokpet ke nanglitum aphan nangphere don nanglitum. Nanglitum alongsi nelitum doji. Kether kehap ke Team Karbi Anglong ke ichu ijang nangklemkle don nanglitum. Ahokpetlo, sita nanglitum aphan nangphere. Nanglitum aphan nangphere. Nanglitum aphan ke nangkeng nangcho-ordomji don nanglitum. Halahai kether atum, halahai nangkether atum aphan ke, nelitum ke pherere. 1986 amume ason. Don drop kedam lome, chevang lome pen chenglo. Kacho boycott pen chenglo. Hem rit kachipi ke nangne don nanglitum. Kali ma kalang don nanglitum. Karbi Anglong si pini kachipi pinso aphan lason klem nangne don nanglitum. Mensing Phangcho do. Nephan nangsap soplo osot ke. Mensing Mahajon ta donalo. Hola. Yo hola ke. Nephan nangsappiklo, non nelitum jirpolo don nanglitum. Hola so nephan nangsappiklo. Kesap Terang ame ke kagari me kai ho Gypsy. ASB 141417 pu agari. Gypsy me kai chohun nephan arbu soplo don nanglitum. Te laso ateng pen jongsi ning chipi-et pulote, halaso ke Hemprek ajoine si alangli, Joyito Rongpi, bang kaprek kaprek a-leader atum ketoi ajoine si alangli ta neliphan nangtheng nangkoklo. Sita Karbi jan kachechok, kachetheng, kacho-boycott, hem rit kachipri, kachomintor, pinale do-i ma don nanglitum? Do-i ma? Ave! Karbi jan bong chipithi ale do-i ma? Karbi jan kacho-boycott ale do-i ma? Don nanglitum, mo pen MLA kahai thanlo. MLA kethur chai hot ke dak ke zero. Vote ta pipe. Lapen ko Pobitro thurdun thulo. Laso dak ke, ko nang Pobitro nang. 49 le, pi kerosene ke ba phokem na pengple. A-vote ba ke 4000 do. Seta pini kekom nai atum si nangkelang kali ma kelang don nanglitum. Lahai a-scheme pini ta akuti pharo isi sose a-scheme pini latum aphan nangtekanglo don nanglitum. Halaso jongsi nelitum vote aphan kelang, emethang jongjung kelangji, ale kelongji aphan pulote, dak ke kam nangklem pipidet ta chok don nanglitum. Kali ma kelang don nanglitum. Je lason nangne don nanglitum. Lasi nangtum matha non, MLA barim Bidya Sing Engleng kipu ason thaksi, ilitum ke non kachingrum nangpo. Team Karbi Anglong, nangtum nangdodun nangpo. Team Karbi Anglong lo nangtum nangsi nangcherap ketodunlo pulote ilitum ansose Borpung Tarapung ahavar tame ilitum development akam dolang don nanglitum. Don nanglitum, halahai amethang jongjung ale kelongji aphan, dak vote kechohangji aphan, halatum kevang abangphu bangphi atum aphan nangtum dim klongpek nangne don nanglitum. Nangtum kenangji ke tovar nangji, kali ma kelang don nanglitum. Nangtum nangji ke dak sub center nangji, kali ma kelang don nanglitum. Nangtum nangji ke dak school building nangji, kali ma kelang don nanglitum. Dak neli declare laso, dak laso Sarthe Timung ha, dak kepathu aklam lo, laso polling station lo. Je nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, Sport Department pen, lake field development aphan pipo don nanglitum. Open stage, ladak open stage, lake ke pipo don nanglitum. Lake open stage longpo. Field development lake longpo. Prapjin pen non laso ningkan nangpo, tangpo don nanglitum. Lapen nelitum Team Karbi Anglong kachechak an ke isi isi pen ningkan isi angbong kapetangji aphan nelitum bor-i ponpo pusi lamchak nangpilo don nanglitum. Lason bor-i nangtum hirjume nangpidun nangji. Nangtum nangcherap chetodun nangji don nanglitum. Jongjung ale kelang pen, arso chese chese, chengmuri pen, arni sese sese, halahai abangphu atum aphan, Karbi Anglong development kenangneji pu abangphu atum aphan karni kangthum vang sese. Halatum kopilo nangtum aphan tekang ke don nanglitum. Nangtum aphan nangthanlo council asor henopik. Council asor henopik, Sixth Schedule sopetek thekthe. Lahai si nangthan tanglo don nanglitum. Revenue EM dolo, Amarsing Tisso kehai, nelitum chingvai-etlo. Nangtum patta longle nang pulo, apply non adon tin patta nangpi-etji don nanglitum. Adon tin, adon tin patta nangpi-etji don nangli. Lasi don nanglitum nelitum chinghon nang. Team Karbi Anglong nangtum ahirjume nangpidun non. MLA Momin Akhai aphan ahirjume nangpinon. MDC Pabitra Rongpi aphan cherap chetodun non. Nelitum Team Karbi Anglong pen sai angdeng pen isi isi kapachunji aphan nelitum bor-iji don nanglitum. Lapen kejutsi dak rong asar kedo-an, lapen ke sorkar gaonbura kedo-an, dak neli ahin pen mate Team Karbi Anglong pen puhoi pakpak neli pijirji, lapen nangtum kangin oda. Lapen ke mo-et self help group atum, alangtum kehang an poisa mane ke self help group asolai aphan 6,000, 6,000, 5,000, lahai nangtum application lo. Lake do-an tame neli non nangtekang-ikdetpo, nelitum baki system ave don nanglitum. Don nanglitum, Team Karbi Anglong, kaike tame nanglitum alongsi do. Team Karbi Anglong, kaike tame nangtum kesung keduk pen nangpejokji aphansi Team Karbi Anglong kedo don nanglitum. Karbi aja nelitum chinghon nangpo. Dak rengma ta do, nelitum chinghon nangpo. Nelitum klem rapet, do rapet si monsam do nai. Hemprek longle nelitum sai nai. Hemprek ta hangpo nai don nanglitum. Hemprek longle ako tame, Koilamati pen Borpung Tarapung atovar tame, long kre-isi RCC bridge tang nangji don nanglitum. Nanglitum, Hemprek longle ako tame nelitum, ladak Sarthe Timung kapathu aklam along, dak field development lake patang dak klem ponbom don nanglitum. Hemprek longle ako tame, open stage, lake patang kaitum kim ponbom don nanglitum. Hemprek longle ako tame, adon tin, pini pen alangtum blanket pak neli nelitum cheron nang don nanglitum. Hemprek longle ako tame nelitum, adon tin, musuri pak neli nelitum cheronbom nang don nanglitum. Hemprek longle ako tame nelitum, adon tin, solar plang, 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 cherap nang don nanglitum. Hemprek tang nang don nanglitum. Itum development akam nangklembom nang don nanglitum. Hemprek ta angbong lo don marli atum. Hemprek rong aji itum sai meme. Ta isi isi pen borkum tarokum ahavar kesung pen akarai amen tame sai angdeng isi isi pen klem pon bomlang don marli atum. Don marli atum, apor ta dolo, nangtum aning chirolo, kadokave pen nangtum anchora pen lo nang, lasi puthot nangtum aphan ning aklong pen suri suri. Ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, lapen ke Team Karbi Anglong along nanglitum nangcherap chetudun verpo. Team Karbi Anglong along, Pobitro Rongpi akai, nangpin kharateng pen mungin MLA akai, lapen nelitum Team Karbi Anglong nangcherap chetudunlo pulote, lahai sai angdeng chok-ikpo pusi neli mathalo don marli atum. Don marli atum, Team Karbi Anglong ke lamchak kipitang kali. Non video call, anuttin ta mobile chot krai. Sob ta record do non ke. Lasi mo nanglitum theklongpo, isi isi pen Team Karbi Anglong kedam an sai dege tame ningkan isi pen kapechunji aphan Team Karbi Anglong nangtum aphan chechaksi, kadokave nangtum hirjume nangpidunpo pusi, neli hirjume chohangsi, nangtum aphan puthot suri suri akardom pajirsi neli lam thengtot lo, kardom. Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang. Ilitum jongsi janglo pulote neli ada bang bipo, ilitum mai, ilitum pachori nai don marli atum, nelitum Diphu pen kevang, nanglitum aphan, nanglitum mane aphan kasorsai aphan le kevangji kali, mane aphan kaboikot aphan le kevangji kali don marli atum. Nanglitum kesung pen nelitum nangpejokji aphansi pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong pensi kevang. Don marli atum, aphrangsi nanglitum pinpur alo dak Borpung Taropung ahavar pen nanglitum isi pinpur alo kepi do, hala tovar, mo heta momin akai, thanlo MLA akai. Local MAC, Pobitro Rongpi akai pen nelitum chingvai chingsaisi. Kosonsi, MLA akai Doctor Momin pen chingvaisi. Chiklo jon phli pho aphrang chingvaisi nelitum. Kosonsi Borpung Taropung ahavar ilitum dam pen, hutara atum an kopine sotba kipidamji ilitum thedung, kipidamji pu aphan ilitum chingvai chingsaisi. Ilitum Koilamati pen dak Borpung an kilometer 61, lapen kun atangka ta kuti 6, kuti 9, 60 crore, lapen ke dolong 11 RCC bridge nangtum aphan sanction helo, prapjin pen dak kam keklem aphan sanction don marli atum. Lapen don marli atum, nangtum dak LP school a teacher nangji pulo, LP school a teacher abang ke nelitum neliphan nangthan-iklo. Lasi LP school a teacher abang ke neli prapjin pen neli penap kali niphai 5 arni, tarik 5 arni neli order kori pensi dak LP school a teacher nangtoivekpo pusi lamchak nangpilo don marli atum. Don marli atum, nangtum dak non isi hini phli tovar do. Kilometer 10, kilometer 12, kilometer 20, dak nangtum nelitum aphan tokjir pen nangpilo. La phli tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen PMGSY second phase pen kedengponji aphan nangtum aphan lamchak nangpilo don marli atum. Don marli atum, nangtum dak pulo. Along cultural hall nangji pulo. Lasi hala Taraji along nelitum Lumsing Teron EM akai pen chingvaisi PNRD pen nangtum aphan nangpiponvekpo pusi neli lamchak nangpilo don marli atum. Lapen ke nangtum open stage, open stage ame nangtum nanghang-iklo. La open stage ame neli nangpiponvekponji pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don marli atum. Don marli atum, dak nangtum ketok dopik. Hala ketok an ahin tame neli nangthailo. Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen angtong keklem ponji aphan nangtum aphan lamchak nangpilo don marli atum. Lamchak tame don marli atum. Neli lam aphrang MLA akai pen nelitum dak damlo. Minister along damlo. ya ladak neli constituency ahavar, ya kaprek kaprek rong rup kelongji aphan, nanglitum aphan isi special package nangpi nangji pusi pulo. Hala dak nelitum mathasi, dak Lower Tarapung aphan, je Karbi Anglong Autonomous Council pen, Assam government pen chingvaisi, minister pen chingvaisi, MLA akhai pen chingvaisi, MAC Pabitra akhai pen chingvaisi, nelitum scheme approval lo. 1 crore 60 lakh 39,000. Lake Lower Tarapung along fishery katiarji aphansi kuti 1 ra lakh 63,900 atangka nangtum aphan prapjin pen nangklempipo pusi lamchak nangpilo don mangle atum. Lam don mangle atum. Upper Tarapung along, Upper Tarapung along tame neli approval lo, non prapjin pen tangka nanglepo, pura ke 18 lakhs. Lakh 18 atangka, fishery development atangka, a scheme nangtum aphan, non.